Ей қыз, бер кел. Саған айтып тұрмын, мұнда кел. Не сөйлеп ай? Аузыңды жап та мені тыңда. Сен не тайраңдап жүрсің, а? Әлде қанша айтты екен деп, өзіңді осы үйдің келін сезім жүрсің бе? Армандама. Мен тірі тұрғанда, сен бұл үйге де, үйдің адамдарына да ешкім емессің, ұқтың ба? Жарайды, ұқтым. Ұқсаң сол. Қаныштың алдында өтірік мүләйімсіп, бейшара боп жүрме шешең сияқты. Сөйрепай, анама тіл тегізбеңіз. Не? Мәсі саған, мұнан қараңдар. Анаңа тіл тегізген ұнамайды екен, ондай болса, қайдан келдің, сонда кет. Өзің де тыныш, шешең мен әкең де тыныш. Ханзаданың үйіне топ ете қалатын өмір тек кинода ғана, айналайын. Есіңді жи, сен біздің теңіміз емессің. Айтып болдыңыз ба? Жоқ болған жоқпын. Сен бұл үйден кетпейінше, мен тынышта алмайым. Көргенсіз. Қара мұны. Салғыласады ғой мен. Жаманатқа жал бітсе, жанына торсық байлатпас деген осы. Кеудесіне нам пісіріп алыпты ғой. Көрсетем мен бұған.